ARSA nojuwan loi enor Mog bagi loi enor zobordos maramari solle de, inor kessú hóbor loi enor ar ARSA, RSO, REF, Islami Mas, endilla party, inore Mog bagi aró matta endilla goltir sáte Rohingya koumore de héndilla Mog bagire zulum gorer buli héne tará news pec goijjé, héndilla kessú hóbor loi. Busidongor mazé héndilla Mog bagiye Rohingyar sóro samana farar mazé goli ana loi zargói de dahati hísabe gori estemal gori wafes Rohingyare bada di dine kessú hóbor loi. Onora hañsé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mora doro bala asón, alhamdulillah, bala asón, bala asón, bala asón. Aijja óilde 2024, 12 masor aijja óilde 5 tarík. Mora doro bái, kessú óilde hás gori enar Mondur uttore ze ekkán Tombru buli hoó, Tombrur mazé héndilla ARSA nojuwan loi ene héndilla Mog bagi loi enar gotá háilla héndilla raitor 12ta 10 minitor mazé tará mukabela beci zobordos uggwá ki soille, jon soille, beci bodda uggwá maramari goijjé. Mog bagi loi enar ARSA báiyain loi enar. ARSA báiyain loi enar Mog bagi loi maramari soille de héçe bútore tará Mog bagi moijjé de. ARSA membar loi ena Mog bagile hámla goronor duara Tombrur mazé héndilla 10 zon foijjonto Mog bagittú jahannamot fosá diba lage, héndilla 50 zonor uore uore foijjonto ki óiye, héndilla Mog bagittú gáil óiye de dehá zar. Mora doro bái, aró sáte sáte ítara zin Mog ókkol gáil óiye de asé, inore héndilla Bangladecor kule loi zai enar dabai goríbolla buli héne héndilla Banabonor elainor torfóttu héndilla loi zar goi de héndilla ARSAr torfóttu dekké de héndilla yó dehá zar. Mora doro bái, aró sáte sáte héndilla zin Mog bagir border news media asé, ine uggwá public ore mari félaiye buli hoó, inor Onzong fara hoó de hennánor mazé Mog bagir uggwá public uggwá añçi ene zadde héndilla uggwá public ore ARSAr torfóttun guli mari enor uggwá public ore mari félaiye buli hoó, ina 50 bosór uggwá public ore mari félaiye buli hoó, ina héndilla Onzong fara hoó de hennánor torfóttun héndilla Mog ókkole ar hoó de Mog bagi ókkolore héndilla ricu diye buli hoó, ina héndilla hono hoban Mog bagir news or mazé lekédde héndilla yó dehá zar. Mora doro bái, aró sáte sáte ehón Mondur mazé Mog bagi ókkol in ze zagar mazé Mog bagi asé, e zagar mazé hono Rohingya nai, ehón public odda nai. Ítara aró Mondur town or mazé maramari óiye buli hoór. In óilde golti hóbor ókkol. Tará Mog bagir news or mazé lekédde. Te aró sáte sáte maramari óiye de Mondur uttore. Mondur uttore ze ekkán honoma Tombru hoó, Tombrur mazé maramari óiye de. Tombrur mazé maramari ónor duara héndilla beca beci Mog ókkol 10 zonor uore foijjonto Mog ókkol mori giyói, aró 50 zonor uore foijjonto gáil óiye. Te baade manúic inore Mog in zin gáil óiye de asé, inore dabai goittó loi zargói de endilla na asé de. Te ítara yá golti hóbor ekkán lekké de, Mog bagi ezzonor dá no more, ítara roro ARSAr torfóttun public ókkolore hátiyar solai ene héndilla 50 bosór uggwá mani Mog mari félaiye buli hoó, ene roro uggwá public mari félaiye buli hoó, ene Onzong fara hoó de ene torfóttun ítarare mani ki hoiye buli hoó, ene tará news or mazé pec goijjé de héndilla yó dehá zar. Mora doro bái, aró sáte sáte Busidongor mazé héndilla Rohingya maa boin ókkolore góror mazé zai ene héndilla Rohingya tabbe cófati zai enar fottí fara fara ókkol zai ene héndilla aijja ekkán, háli ekkán, foóru ekkán héndilla fara fara zai zai ene héndilla dui sair fañs sánor mazé Rohingya tabbe loi ene héndilla Mog bagi 10-20 zon Mog bagi ókkol de fúañti táki enar fottí fara fara góre góre zai ene héndilla sóru samana, zin háiddo sóru samana, zin dami dami sóru samana ókkol asé, inore loi enar héndilla Mog bagi loi zargói buli hoó ene héndilla Rohingyar torfóttu hoó de dehá zar. Aró sáte sáte ítara loi zadde hín, Mog bagi ókkole loi zargói de hín hono wafes no der, kintu Mog bagir torfóttun héndilla wafes dir buli hoó ene tará héndilla hóbor yó pec goijjé de dehá zar. Ziba Mondur Daily News asé, ibar torfóttun héndilla mani lekké de héndilla yó dehá zar. Ítara Mog bagi tabbe loi ene Rohingya farar mazé goli ene zin sóru samana asé, háiddo sóru samana héndilla dami dami sis ókkol asé, hín loi zargói, loi zai baade héndilla Mog bagi ókkolore di féler, ar zin Rohingya tabbe ókkol asé, tarare wafes dir buli hoó ene tará news or mazé lekké de héndilla yó dehá zar. Kiyólla buli hoilé, ítara Rohingyare, zin Rohingyar hátiyar de ze party ókkol asé, ARSA asé, RSO asé, REF asé, héndilla tonzim inore, ine héndilla Busidongor mazé zai ene ar héndilla Mog bagir góttun, Mog ókkolor góttu zai ene héndilla sóru saman ókkol dahati gorí sur gorí loi zargói de héndilla, dahati gorí loi zargói de héndilla mal ókkolore Mog bagiye dóri enar héndilla zin sur ókkol asé, sur inore añára sáza di, ar forborti sára sóru saman asé, in loi enar héndilla mane ki Rohingyare dir buli hoó ene ítara Mog bagi news or mazé, Daily News or mazé lekké de héndilla yó dehá zar. Hás gorí hákikote sailé Rohingya zin gór ókkolottún logi óiye de, sóru samana logi óiye de asé, ítarare wafes diye de nai. Kintu ze Rohingya tabbi ókkol asé, héndilla Mog bagi loi ene tabbi gori gori ene héndilla suru samana loi giyé de asé. Ítarare bade de Mog bagi kessú de ar ki beggín de Mog bagir ze manúic ókkol asé, tará estemal gorer, ar ze Mog ókkol asé, tarare Rohingyare in suru samana loi zai ene di fele de héndilla dehá zar. Ze Rohingya tabbi asé, tarar egana ucíri yó héndilla diyanar social media mazé BDP seppa gori héndilla gori ene sóbi ógaira héndilla Twitter or mazé, news or mazé dháler de héndilla dehá zar. Hakikote saile no ARSA nai ere, no RF nai, no hono haban Islami Mas nai, no hono ARSU nai. Hono koume ki no gore, suri no gore. Mog bagi news or mazé han naggane misá hotá hoi enar news banai, zuta news banai enar duniyar muúntu felaibálla, duniyar nozoror mazé felaibálla héndilla ki gore de, tará kucíc gore de. Mane dóro bái, enar sáte sáte Mondur uttore héndilla zin fara ókkol asé héndilla fottí fara fara ókkol zai ene héndilla Rohingyar gór ókkolor mazé zai enar hoó de, ar ummate héndilla Rohingya ókkolore cek gorer, ze ekka Mondur uttore Solomon Nimira asé, Nimira na to zai enar Rohingya tabbi sofati mili enar hoó de fottí gór gór zai ene héndilla telifon ókkol cek gorer, héndilla fottí gór gór zai ene cúnai sandi tiañ foicá asé, hín cek gori gori loi feler, ar zin mani tarattú cuba laiggé de asé, manúic hínore dóri dóri loi zai enar héndilla hono haban Nimirar mazé ítara bon gori de héndilla dehá zar. Gotá haille héndilla tokriban háñt zon foijjonto raitta aiyéne cek gori ene héndilla fara ókkolottún héndilla mane manúic ókkol dóri anar loi giyé de héndilla dehá zar. Ar zin Laponza fara asé, ene dhake dhake aró oinno oinno fara ókkol asé, hínottún hoó de héndilla cek gori gori ene manúic ókkol dóri dóri enar zitarattú cuba laiggé híyan zodi hoó de óile ítara dóri ene loi zargói, ar zodi cuba no lage hoile ítara eri diyene zargói, ar ítarattún tiañ foicá sula sali gori ze zattú zendilla loi fare endilla loi fele de endilla dehá zar. Mog bagi ehón Mondur uttore hás gori enar zin hátiyar de zede party ókkol asé, itarare zodi saf gori no farileyó, itarar loi enar zodi mukabela gori nangi no fare de, enalla buli hoi enar Rohingya koumor uore ki gore de, tara ottasar gore de, hás gori Mondur mazé Busidong ottu aró bout beci ki gore, ottasar gore. Kiyólla buli hoile Mog bagittún ek lombor or mazé ze kanga kanga asé, enanore, Henda farar Nimira enanore kobza gori fela beci kucíc gore, tara no fare. Aijja tokriban bout beci hamla ókkol gori felaiyé, aijja tokriban tara honodin hamla gori enar nangi no fare de, enalla buli beci beci Mog ókkol more de, enalla buli enar héndilla Mondur uttore yó héndilla ARSA asé, hono haban tara yó mukabela gore de, enalla buli hoi enar tarar loi nangi no fare de, enalla buli hoi enar Mog bagiye suge fot no deki enar héndilla hor Rohingya zin public ókkol asé, public ókkolor zulum ar matta noya babe ki gori diye, cúru gori diye. Mane dóro bái ain, zulum iba bout beci goribo, Mondur mazé zin hás gori manúic ókkol asé, inor héndilla zulum goribo, ze zulumor duara héndilla manúic ókkol basi no fare de, héndilla ki goribo, tara Mog bagir torfóttu héndilla zulum goribo. Kiyólla hoile, Busidong ottu mane tara Mog ókkol ani enar héndilla, ani enar Mondur mazé nga kaka ngare kobza goribolla sar, tara héçe no farer. Ar ARSA ARSU re fura felaibálla buli Mondur uttore zin tara Nimira kobza goijjé asé, héçe óde ARSA ARSU ókkol asé, tarare héndilla tuwai tuwai ene zaga zaga fura felaibálla buli hoi enar héndilla yar agottún tara elan gori diye, yar yó óde de tara politic iba loi ene rasta iba loi duñrer de héndilla dehá zar. Tara goror de sóiyi gorok goille larai goille gorok osubida nai, kintu ítara Mog bagi ókkol zodi moijjé de óile no more buli hoi enar tara news or mazé no more buli hoi tule, endilla public mori giyé buli hoi enar ari no faille bes bak zodi endilla sóbi ógaira social media mazé tara moijjé de na ze uçí gile mator hoó de public moijjé de hoi enar tara zuta news or mazé ze dum Mog bagir news asé héndilla beggúnor mazé héndilla zuta hísab gori enar mane ki tuler de héndilla dehá zar. Kintu añára Rohingyattún ítara news in banai no farer, ítara news in fúnai no farer. Kiyólla hoile añára inore inkar gori, añára inore ki no gori, no mani. Kiyólla ítara sóiyi news cúndor gori enar moijjé moijjé, maijjé maijjé, public moijjé public moijjé, zodi hátiyar dóre party moijjé, hátiyar dóre party moijjé, endilla no leki enar ítara public moijjé buli hoibo, añára public ore zulum no gore, endilla ARSA ARSU ókkole public ókkolore zulum gorer, ze Rohingyar driver ókkol asé, endilla public ókkolore hamla, mane ki, hótara gorer, endilla hoi enar ulta sida ki gorer tara lekaleki gori ene endilla social media mazé, Twitter or mazé post ókkol dale de héndilla dehá zar. Etolla hoiddé mara dóro bái ain, onora aijjó foijjonto gom ói zaibálla ki asé, bála asé. Aijjó foijjonto Mog bagi loi na Mondu Busidong or mazé tabbigiri gora félai no farer. Te tolla hoiddé mara dóro bái ain, zetará Allar waste tabbigiri gorodde asé, ehón zin goronor bútore manúic asé, beggúnore fura felaibálla onora ki no goijjó, kucíc no goijjó, Allar waste tara faredde óile tabbigiri ki goro, bon goro, tabbigiri ki goro, bon goro, añára Rohingya maa boin ókkol basi fariban. Te mara dóro bái ain, aijja añár hóbor óilde dur, onora further video share goriba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.